Sakantikon rimchaksoenga ia Garo Mix Local channel-ona. Indakgimna ripengrang, da·alde sakgni manderang angna uiatanirangko dakaha. Iani giminsa anga ia video-ko tariatenga, na·simang video-ko bon·e nipabo. Ian skanggipa koborde ong·enga North Garo Hills, Bajong area-ni je songni bimingkon Torika inemina mingachim. Ua songni saksa mande jeni bimingkon Tengkrang Sangma inemina minga. Bia re·anggipa adita sal ba somoirangni gisepon bia Garobadaoni Torika an·tangni songona re·baengachimna. Da·ode re·bamiting somoio bini ID card ga·akrikahana ripengrang. Indakgimna saoba na·simang ia Tengkrang Sangmani ID card-ko banoba nikenchim ong·ode, screen-o mesokatenggipa contact number-ona call ka·emna na·simang uiatpachina sakantikon mol·molaniko on·atenga. Da·o gnigipa koborko knae ra·angna, iaba apsan. Ian North Garo Hills Resu area-ni je songni bimingkon Resu Kalupara inemina mingachim ua songni saksa mande jeni bimingkon Lakpat R Marak inemina mingachim. Bia an·tangni gari lekkako ga·akatana. Ian koborko man·soani gitade, da·ode Resuoni Do·buona bia re·angaha. Re·angemina Do·buoni re·bapilmiting somoio bia an·tangni gari lekkarangko gariniko check ka·anion nikjaha. Indakgimna saoba na·simang ia Lakpat R Sangmani gari bike lekkako banoba nikenchim ong·ode, bini number-koba anga screen-o on·atenga, na·simang sakantian call ka·emna uiatpachina, na·simang sakantikon mol·molaniko on·atenga. Uni gimin ripengrang, da·alni video-de iasan ong·aigen, saoba na·simang nangchongmotgipa kobor ba kattarangko sokna sikenchim ong·ode, anga angni WhatsApp number-ko phone screen-o on·atenga, na·simang ianona uiatna gita man·gen. Uni gimin nisoenggipa sakantikon mitela.